Ndabaramukije mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu biganiro byacu n'amakuru tubategurira ndetse tukabashikiriza ngaho kuri ino mbonesha kure yacu ari na yanyu ya Burundi News TV imbonesha kure imwe rudende ibandanya kubategurira ndetse no kubagezaho amakuru akomeye cyane amakuru y'ubutaka kandi agezweho aravuga mu bigendanye n'umutekano politique diplomasi n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kugenda muradukurikira cange mukomeje kugenda murabana natwe turagarutse mu makuru agezweho muri kano gatondo aho tugiye kurabira hamwe rero byinshi bikomeje kugenda biravugwa cyangwa se byinshi bikomeje kugenda biratangazwa. Amakuru akomeza kugenda atugeraho by'umwariko mu Burundi ku munsi w'ejo hari kwigenekerezo ya 2023 ndamukiza 2024 inama shikiranganji yarakoranye ku Kirimba Igitega irongoye n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Mu byo bize hakaba harimo rero integuro y'itegeko risubiramwo rero itegeko rigenga abantu n'imiryango ibikorwa rero bizorangurwa n'ubushikiranganji bw'ubutungane n'ishigwa mu ngiriro yabyo bene integuro y'itegeko rishorero umugwi w'abakurikirana ishigwa mu ngiriro ry'umugambi w'igihugu ujyanye n'ibyo gufashanya mu iterambere. Iyi nama yaritabiriwe n'umushikiranganji wa mbere General Gervais Ndirakobuca n'umukuru w'inama nkenguruza amateka ndetse nashinga amateka ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yaboneyeho kongera kumenyesha indongozi z'u Burundi yuko yabanze kumenya yuko hari ziriko zirifatanya n'umwanzi maze abamenyesha yuko umuntu uwo ari we wese iperereza rizogaragaza neza yuko nyine ariko arifatikanya n'umwanzi cane arakomoka mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda bizoca biramubera bibi cane maze yongera kubasaba yuko bakwiriye kuba bo kwitonda ibintu bigaca biramera neza bagaca bararangura imigambi bajejwe neza nkuko byoma bigaragara. Turagaruka kandi kubigendanye n'ibikorwa by'umugwi ujejwe gutunganya no gutegura amatora mu Burundi. Nubwo seni yamigaragaza neza yuko imyiteguro y'amatora imeze neza mu Burundi, hari bamwe bakomeza kugenda barabigaya bakagaragaza neza yuko atakintu na kimwe kiboneka yuko nyine ayo matora ashobora kuzoba meza. Aha kandi birajyana n'ibindi bikorwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye kuko bigaragara ibikorwa rero bigendanye no kuba hano mu gihugu cy'u Burundi hashaka kuzogaragara amatora atari meza. Turagaruka kubigendanye n'ibikomeje kuvugwa ku mushikiranganje wa mbere General Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika. Uyu mugabo arakomeje kurabana nabi nyine n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye bariko barapfa iki ese nibiki batariko barumvikanaho. Byose turakomeza kugenda tubigarako byose turakomeza kugenda by'umwariko turabivugaho muri rusange. Kaze kuri mwebwe mwese ndabaramukije abatwumviriza bari nga mu Burundi abatwumviriza bari nga bari Igitega abari mu gisagara ca Bujumbura abari Bururi abari Kayanza abari no mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye mwese ndabaramukije ndabahaye ikaze bari mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda abari mu karere k'ibiyaga binini abari mu makungu ya kure turabahaye yamu cane turabifuriza kumererwa neza cane. Arugambira ushise ngaha reka ndagusaba option kwanditse s'abonner kugira ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu hanyuma uce urapyona ko nyine handitse s'abonner ufungure kunzogera ndetse unatanga ibyumviro byagize ngaho muri commentaire ibintu bice biramera bon. Reka makuru tuyatangurire nyine kuri iyi nama ikomeye cyane. Iyi nama yarabaye ku munsi w'ejo kuko bigaragara ni inama shikiranganji yarakoranye ku Kirimba Igitega aho yari irongowe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Mu bategetsi bayitabye harimo rero umushikiranganje wa mbere harimo umukuru w'inama nshinga amateka ndetse na nkenguruza amateka nkuko bigaragara. Ariko kandi umukuru w'igihugu cy'u Burundi yarongeye kugaragaza ndetse no kwerekana neza yuko mu Burundi hama hari indongozi zimwe na zimwe ziriko zirakorana n'amabi cyangwa zirategura gukora amabi maze agaragaza neza yuko umuntu wese azofatwa cyangwa bigakekwa rero cyangwa akagirizwa yuko yaba ari korakorana n'akagwi gato rero kajejwe by'umwariko guhungabanya umutekano mu Burundi cyangwa se kuba kagira nabi ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi bizoca birabahindukirana ukundi kuntu maze aca amenyesha ndetse anagaragaza neza yuko
ibyo byose biriko biravugwa kandi mu gihe amatohoza aba yaratanguye kugenda agaragara. Yabamenyesheje yuko mu Burundi bagomba kurangura imigambi yabo neza nyine, haba mu gufashanya mu by'iterambere ndetse mu gufashanya mu by'umutekano, maze agaragaza neza yuko mu gihe himirijwe amatora mu Burundi hama hagaragara ibikorwa bitari byiza, ariko ashimangira yuko leta y'u Burundi iriko irashira ingufu canke iriko irashyira imbaraga rero mu bikorwa bigendanye no kurabira hamwe ingene ibintu byoca biramera. Kugeza ubu abatari bakeya barakomeza kugenda bagaragaza ndetse banerekana neza yuko umukuru w'igihugu cy'u Burundi akomeje kugenda aragira ubwoba bw'ibintu bishobora kuzamushikira nga muri kino gihugu cy'u Burundi. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi arakomeje kugira ndetse no kugwiza abamugwanya benshi, haba abo basanzwe barakorana mu misi yose ndetse n'abandi batandukanye mu gihe kaheze, n'abasanzwe bafise ibindi byumviro bya politike benshi bamunengera kuko rero nyine ataho ari warageza abarundi, ahubwo akaba akomeje gutuma ubuzima bw'abarundi buzimba, ubuzima bugenda nabi cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Amakuru atugeraho muri kano kanya akaba ashimangira ndetse akaba agaragaza neza yuko impande zombi mu Burundi, cyane cyane abavuga rumwe n'ubutegetsi n'abatavuga rumwe, bakwiriye kuba bo kwicara nyine bakagira ibyo bavuga. Icakora leta y'u Burundi ibi ntibivuga ko ibyo biruko kandi mu gihe mu Burundi bariko baritegurira amatora yimirijwe nyine agiye kuzaba nga muri kino gihugu cy'u Burundi nkuko biboneka canke nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Amakuru atugeraho rero z'umwariko akaba asigura ndetse agaragaza neza yuko mu Burundi hariko harategurwa aya matora nyine, ngira ngo murazi neza yuko ari amatora y'abashinga amateka ndetse na nkenguruza mateka n'abagenama b'imitumba y'amakomine. Mu rugendo rwo gutunganya amatora y'abashinga amateka n'abagenama b'amakomine yimirijwe ku igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025, umugwi utunganya amatora seni urongoye na Prosper Ntagwamiye umenyesha ko rero nyine umenyesha yuko wimirijwe kwakira intumwa mpuzamakungu zizoba zije gukurikirana uko rero amatora ariko aragirizwa araringanizwa. Byashikirijwe na Francis Bizimana ajejwe kumenyesha amakuru rero muri uwo mugwi kwigenekerezo rya 2023 ndamukiza 2025, mu gihe bamwe rero mu bagize uwo mugwi bari bakiriwe n'abagize ibiro by'inama nkenguruzamateka Igitega ku mugwa mukuru wa politike. Francis Bizimana amenyesha yuko byabaye ngombwa yuko bamenyesha inama nkenguruzamateka aho rero bagejeje gutunganya ayo matora kuko ariyo n'ubundi iserukira abanyagihugu, bakanamenyeshwa nuko rero uwo mugwi uzokera abo bashitsi biteka barimwe rero abakenguruzamateka n'abashinga amateka bazoza mu Burundi bavuye mu bihugu bitandukanye mu makungu ya kure. Turabibutse ko abatari bakeya bo mu mugwi ibo mu migwi itandukanye bamenyesha ko ayo matora atari amatora kuko rero ngo ari ay'umugambwe umwe gusa, CNDD-FDD n'abacuditse nawo wakumiriye n'ubundi abandi bashaka kwitoza, ngo amatora nk'ayo nyine rero ngo si amatora, ngo ni ikinamico y'amatora. Aba bagoma bamenyesha yuko n'ubundi aya matora badashobora kuzayitaba. nk'abarongoye imigwi itandukanye bamenyesha yuko bagifise ingorane nyinshi by'umwihariko zigendanye no kubona ibitoro bishobora gutuma biyunguruza ngo bashike rero nyine ku banywanyi babo. nk'uko bigaragara ibikomeza kugenda bigaragara neza yuko ndetse bikanerekana neza yuko abanyagihugu benshi bashobora kuza guhura n'ibibazo bigiye bitandukanye uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Kugeza ubu abenshi barakomeza kugenda bashimangira ndetse bagaragaza neza yuko ibigendanye n'ayo matora mu Burundi bishobora gukomeza kuzana indyane ndetse n'ibibazo bikomakomeye cyane. Tugaruke ku bigendanye n'umubano wa President Evariste Ndayishimiye n'umushinga ndetse n'umushikiranganje wa mbere General Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Amakuru atugereho avuga yuko
uyu mugabo akomeje kugenda arahura n'ibibazo biremereye cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Nubwo rero bitariko biravugwa, ariko ngo arashobora kuba yabogozwa mu mabanga isaha iyo ari yo yose, arashobora by'umwariko kuba by'umwariko yanafungwa nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ibi byo byaba biriko birava kuki? Turifashisha bamwe rero mu bakurikiranira hafi urubuga rwa politike mu Burundi, by'umwariko hari byinshi barasobanuye. Hari imigenderanire ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Ndirakobuca itifashe neza. Inyuma y'ibyo yavugiye mu nama nshingamateka, Gervais Ndirakobuca araherutse guhindurirwa nyine abamucungera umutekano atabimenyeshejwe. Ibi nabyo bwabyo birasigura ikindi kintu gikomeye cyane. Aya majambo yarashikirijwe na Leonidas Hatungimana, umukuru w'umugambwe PPD Girijambo, akaba yaranahoze ari umuvugizi wa Perezida Petero Nkurunziza. Mu kiganiro Focode cyaratunganyijwe kwa gatandatu heze igenekezo y'19 ukwezi kwa 4 2025. Iki kiganiro cyaragarutse cyane cyane ku kungene inzego zirongoye igihugu ziko zirakorana mu gihe umushikiranganje wa mbere aja imbere y'abashinga amateka akaboneka nyine atagira inyishu ku bibazo bihanze abarundi. Ahandi naho nyine ukamengo siwe rero atwara abashikiranganje. Icyo kiganiro cyari kiratumwemo rero Honorable Agathon Rwasa, Honorable Leonidas Hatungimana ndetse na Pacifique Ninahazwe. Nk'uko bigaragara tugiye kurabira hamwe rero nyine ku bikuru byavuzwe mu bigendanye n'imigenderanire y'umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere General Gervais Ndirakobuca, aho rero yagize ingorane agitangura amabanga. Leonidas Hatungimana uyahoze ari umuvugizi wa Perezida Petero Nkurunziza, umuhisi y'amaratwara Burundi, ubwo yarasubire na Evariste Ndayishimiye, yaramenyesheje ko mu ntango y'amabanga yiwe umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca yarashatse gukora nkuko rero yakora akiri umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, umutekano, iterambere rusange. Yaragwije ingendo mu gihugu, aratangura kubwira abakozi ba leta ko rero nyine ibintu bihindutse, ibyo gupyina birangiye. Iyo ngendo kandi yarateye ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye acarondera intumwa rero atuma ko Gervais Ndirakobuca amumenyesha yuko rero adakeneye gusubira kumwumva, ayemera mu gihugu, amusaba kugabanya amajambo n'ingendo. Aho niho Gervais Ndirakobuca yaca atangura rero kunuma, ingendo mu gihugu ziragabanuka na cane abarundi batangura kwibaza ibyashikiye uwo benshi bita ndakugarika. Gervais Ndirakobuca kandi yaragerageje gutora umuterero w'ibura by'ibitoro mu Burundi, ariko Evariste Ndayishimiye biramushavuza, bituma rero nyine aha naho havukamo indi ngorane. Leonidas Hatungimana, umukuru wa PPD Girijambo, yaramenyesheje yuko ikindi kibazo cyateranyije Ndayishimiye ndetse na Ndakugarika cyangwa Ndirakobuca batazira Ndakugarika ari ikibazo cy'igitoro. General Gervais Ndirakobuca aramaze kubona yuko igitoro carabaye umuzi muri kino gihugu c'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, abatari bakeya nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, cyarabaye umuzi w'ibuye nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, aho umukuru w'igihugu yavugaga ko yacifatiye mu minwe, yoba yarahanuye ati ukuboko atari buce nyine urakuramutsa. Ndirakobuca yarasabye ko rero boreka ishiramwe Interpol rigasubira kuzana igitoro. Ndayishimiye we yabonye yuko Ndirakobuca abaye ubundi bunyoni nyine. Na Leonidas Hatungimana avuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yaciye aha amategeko umushikiranganje ajerwe igitoro, nyine aramubwira yuko ataco azosubira kubwira canga se kubaza Ndirakobuca mu bigendanye n'ibitoro. Ndirakobuca ntagaba rero abashikiranganje. Leonidas Hatungimana avuga yuko iyo ngendo yo kwima Ndirakobuca ko rero agaba abashikiranganje rubundi itagarukiye kujejwe ibitoro gusa, mu nyuma byaradukiriye n'abandi bashikiranganje. Hatungimana avuga yuko kandi abashikiranganje bandikiye mushikiranganje wa mbere basaba ko rero abaho umurongo bogendera ko kuko bigaragara ku bibazo bitandukanye, kubera baheze rero bagaha ikopi ibiro by'umukuru w'igihugu, ntabwo ari umushikiranganje wa mbere aheza akabishura umuyobozi mwishikira rero mu biro by'umukuru w'igihugu, niwe rero aca yihuta kwishura agateka umuyobozi mwishikira Gervais Ndirakobuca uko yishura
yishura umushikiranganje. Leonidas Hatungimana yaravuze ko zijya nyishu zandira ko buca mu nama nshingamateka zidasigura ko rero gifise inyishu ziwe, ahubwo yanse kwishura ibyo rero azi ko rero byategekewe ahandi. Leonidas Hatungimana avuga yuko burya aribwo buryo bwa mbere manifestation Revendera ko buca yariko rero arashira ahabona ingene afashwe nabi. Leonidas Hatungimana yaravuze ko Evariste Ndayishimiye yigeze gufata ingingo yo kubogoza Revendera ko buca. Hatungimana avuga yuko umukuru w'inama nshingamateka nkuko bigaragara Ndabirabe ari we rero yamuhaye ati urabona uherutse gukura vuba Bunyoni hamwe woca ukurandira ko buca nawe abantu bavuga yuko ari we wenyene udashoboka ko rero bikunanira gukorana n'abandi. Ndabirabe yoba rero yarahanuye Ndayishimiye ko yorindira amatora y'abashingamateka yimirije akabona gushira iyindi leta nkuko bigaragara. Hatungimana yaravuze ko byageze aho rero na Revendera ko buca ashaka gutanga imihoho, ariko nawe nyene yibutse ko rero nyene mu ntwaro ya CNDD-FDD utanze imihoho uri mu gihugu nyene ushobora guca ufatwa ugafungwa. Nigwe Revendera ko buca yisemwo kuguma mu mabanga nahabona yuko yambuwe ububasha bw'umukuru wa leta y'u Burundi. Leonidas Hatungimana yarasoze yavuga yuko nubu ibintu bitoroshe kwa Revendera ko buca, ndetse na cane nko kubona aherutse guhindurirwa abamucungera umutekano bigakogwa atabajijwe. Ibi birakomeje gutera umutima uhagaze, birakomeje gutera agashavu nkuko bigaragara. Tugaruke mu kanya turabiramwe ayandi makuru ikaravugwa.